Gila gacor banget gitu. Sumpah gacor banget knalpotnya, ampun. Halo Pips, jadi hari ini mau naik ride. Gue pakai motornya Windara pakai motor gue. Jadi gue mau pakai Jet X25R hari ini. Ini mah nggak gojlak, dia mah mancing motornya. Antepin aja, biarin lah. Tuh kan nyala. Kita bayar parkir dulu. Bohong, ada Rima nggak ada surat-suratnya. Jadi kita hari ini NR mau ke Lembang, ada 10 orang. Ada 10 orang cuy, rame banget. Cuma IP skip ya, karena nganterin Mbak Jenny. Ada Bapak Arko, akhirnya bisa ikutan NR, alhamdulillah. Mantap. Semangat ya, banyakan gini ya. Gacor banget, gacor banget, gacor banget. Mantap ya, Dere, nggak kedengeran kamu ngomong apa anjing, sumpah. Gelap gelip, gelap gelip. Gelap, wah gila macet banget cu. Pertamax. Si Winara pakai Pertamax atau apa anjing? Tanyain. Oh Pertamax, oke, sip. Nice. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tadi udah isi bensin cuy. Gas. Gila gacor banget gitu. Sumpah gacor banget knalpotnya, ampun Windara. Ini kenapa motornya ini kenapa? Gacor sekali. Suaranya kan juga gila. Ade Rima suka gitu, Ade Rima ya. Orangnya teh. Tapi ini posisi ridingnya emang enak banget sih. Aku banget lah. Jet X25R emang enak sih. Wow. Kenapa nih? Ada apa? Wajek. Ada wanita. Jadi di rumah guguk dulu. Oke. Wajek. Ade Rima nggak ngasih jalan, males apa? Nggak ngasih jalan cuy, lihat tuh. Nggak jadi nunggu Hanim nih, lanjut. Oke. Enak banget ya Bang. Ayo Nep.
ada Hanif sudah menunggu. Mio, spek, goib. Mana ini Arko? Si Arko nggak ada cuy. Rame ya? Rame ya? Oh iya rame. Padat sekali cuy. Kosong itu kosong. Wah kacau banget gila penuhnya. Akhirnya gua sendiri ditinggal juga. Gua tadi nungguinnya Arko, tapi Arko ya tidak kunjung datang. Gila. Ini tuh kayaknya sekalian pure sound ya. Pure sound Jata X25R. Ini puas banget ya ridingnya. Gila gacor banget cuy. Wow, Bumpy. Nih gila, Bumpy aja masih enak cuy. Sumpah ini motor emang. Tapi ini parah banget sih, NR pada nggak pakai lampu gitu. Ampun. Misi bos. Gila macet banget cuy. Teman-teman, kembali ke rombongan. Bukan Lila, aku nungguin Arko pak, kasihan. Asli nungguin Arko. Si Arko takut pundung cuy. Nanti kapok lagi, pundung. Takutnya pundung cuy, nanti nggak mau NR lagi. Kamu mah cina kalian mah pembatas? Oh ya. Ramai sekali ya, gila ya. Support tadi yang itu Aerox atau Vario sih, Der? Yang tadi banyak ke bawah? Lah, nggak lihat jalan.
rest area 72 dulu kan? Yeay, ketemu kembaran. Oh, kayak. Oh, aman, aman. Sekarang maju, tagline-nya sekarang mah naik rate pertama Arco. Ini rest area 72 kan? Rest area 72. Wuhu, kita jadi hari ini mau ke rest area 72 dulu. Kita lanjutin nanti sama anak-anak mau pada ke Lembang juga cuy. Jadi kita lihat dulu ya apakah penuh atau tidak. Kalau tidak ya udah, kalau penuh malas aja. Wow, ternyata ditutup. Ditutup. Jadi mungkin kita ke area 7 dulu, nanti nongkrong-nongkrong dulu tipis-tipis. Kita nungguin rombongan juga. Oke. Jadi gua hari ini pakai di atas Solimar, enak. Jadi Windara pakai CRF gua, dipakai sama Windara. Ini mantap banget, cu. Tapi knalpotnya gacor. Knalpotnya gacor banget, parah. Oh, ada ya. Semuanya udah ada. Jadi kita nanti mau nongkrong dulu di rest area 72. See you, peeps. Bye-bye.